Lugon talaga lahat ng manok. Ayan. Palugo na rin. Ayan. Palugo na rin. Ayun, lugon na lugon yung ano ko, buli ko. Yung city dome ko. Galing kay Sander Timbol. Ayun, lugon. Ito naman yung isa kong broodcock, golden boy. Ayun. Lugon na lugon lalo. Ayun. Ubos na ubos. Lugon na lugon eh. Naglugon kasi ngayon. Yan oh. Nagamitin ko to mga October na siguro. Sana tapos na yung lugon niya. Grabe oh. Golden boy yan guys. Tayo. Golden boy. Ayan. Gandang manok. Lugon lang.